Proszę Państwa, ja będę mówiła kobiece wiersze poetek. Pierwsza to jest ta, która mnie tutaj dzisiaj sprowadziła, którą przypadkowo poznałam na spotkaniu Klubu Gazety Polskiej. Przyjechała z daleka, z Kwidzynia. Znajomość była jakby przelotna, ale się utrwaliła tym, że zaczęłam mówić jej poezję. To jest obecna tu pani Barbara Lipińska-Pastwa. Pani Basiu, dziękuję. Niech pani się pokaże. I jej wiersz zaistniał na krakowskim przedmieściu w rocznicę drugą katastrofy narodu polskiego. Druga poetka to jest moja, mogę powiedzieć stara, bo ja jestem stara, ale ona znajoma jest. To jest Teresa Boguszewska, właściwie Hanna Królak, poetka. Z którą łączą mnie więzy przyjaźni od lat, a zaczęło się to u księdza Jerzego Popiełuszki, gdzie Hania albo Teresa do takiego koszyczka wrzucała pierwsze swoje wiersze. I ja miałam to szczęście, że jeden z pierwszych wierszy, który wybrał do mówienia w sierpniowy wieczór ksiądz Jerzy, właśnie ja wykonywałam. I ta przyjaźń trwa do dzisiaj. Hania, Teresa wydała wiele tomików poezji, coraz piękniejszej, coraz mądrzejszej, polecam. A trzecia to jest moja koleżanka po fachu, aktorka, która się nie znalazła w tej książce, którą dzisiaj tutaj święcimy jej wydanie, ponieważ odeszła od nas 2 lata temu. Sama wydała 3 czy 4 tomiki, ale właśnie Rana i blizna to są wiersze mówiące o Smoleńsku. To jest Henryka Jędrzejewska, aktorka, poetka, malarka, trochę starsza ode mnie, bo żołnierz Armii Krajowej, która bardzo była szczęśliwa, że ten tomik dotarł do pana Jarosława i że on czytał jej wiersze. A więc po kolei najpierw pierwszy wiersz pani Basi, potem 3 krótkie wiersze Teresy, Hanki i taki wiersz, który znalazł się na pierwszej stronie codziennej Gazety Polskiej, bo pan redaktor Tomasz Sakiewicz powiedział, że na nim największe wrażenie właściwie z krakowskiego przedmieścia zrobiło to bezmyślna walka z żółtymi tulipanami, że myśmy kładli, a oni zbierali. I Hesia, czyli Henryka, no 3 lata temu czy 4 napisała taki wiersz. I to będzie po pani Boguszewskiej, będą 2 wiersze Henryki Jędrzejewskiej. To śniadanie się przeciągało. Rogaliki, twarożek, powidła. Nagle chłodem od okna powiało. Tiul firanki się uniósł jak skrzydło. Nie, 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 nie. To nie mogło się zdarzyć. Był telefon. Tak głucho brzmiał dzwonek. Nagle wszyscy kamienni i szarzy, jakby świat się zatrzymał na moment. Taka rana na zawsze już krwawi. Taki ból, że od płaczu mokro. I umilkła na chwilę nienawiść. I wypełzła zjadliwsza po stokroć. Na krakowskim przedmieściu łez tyle, tyle modlitw, westchnienia i szepty. I staliśmy czarni nekrofile, oszołomy ze smoleńskiej cekty. 96 trumien
jak wyrzut. Zadrżyj, zdrajco, bo naród pamięta. Uczcić nawet nie dałeś nam krzyżem tych poległych i prezydenta. Krzyż zabrałeś, lecz Chrystus pozostał. On z narodem odważnym i prawym, w górze niebo i słońce jak hostia nad murami niezłomnej Warszawy. Weź. Przeraża bezwład ciał przed chwilą jeszcze żyjących. Niedaleko rzut beretem ziemia bratnia Katyń. I tu i tam krzyż zbija się wysoko. I tu i tam palą się znicze. Każda łza rozłupana na dwoje. O Polsko moja. Widziałam Polskę prawdziwą. Stała boleściwa na ulicach Warszawy. Wchodziła w tłum na krakowskim przedmieściu. Zapalała znicze, aż wosk wtapiał się w chodniki. Układała kwiaty, te biało-czerwone i żółte tulipany dla pałacowej pani. Ocierała łzy, przywołując bliskich. Stale odwracała twarz, patrząc wstecz, mówiąc, że to ostatni raz. Ale jeszcze przerażonym wzrokiem widziała do połowy zgięte drzewa, rozłupaną ziemię z bliznami jak Katyń i skrzydło samolotu wbite w grząską glebę z wołaniem do nieba. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy? Rozkołysały się dzwony na krakowskim przedmieściu. Rozedrgały powietrze rozpaczą. W Krakowie Zygmunt sercem zapłakał. I wszystkie kościoły, jak Polska szeroka i długa, w wołaniu do Boga złączył. I każdy zatrzymał się człowiek. Boże święty, znowu Syna dałeś na ukrzyżowanie i ciężar Golgoty dźwigamy w ramionach i choć znak nam przysłałeś biało-czerwony, nietknięty jak chusta Weroniki, my ciągle czekamy na radość zmartwychwstania. Dzisiaj dostałam śliczne, radosne, żółte tulipany z czerwonymi plamkami, jakby krople krwi. Bolesna pamięć Panią Marię ożywiła, bo my na trakcie królewskim kładliśmy tulipany ku jej czci, a oni zbierali. A my kładliśmy, a oni zbierali. A my kładliśmy, a oni zbierali. A my kładliśmy, a oni zbierali i niszcząc na samochód rzucali. A my kładliśmy, a oni zbierali, a my kładliśmy, a oni zbierali. A my kładliśmy. Wytłumacz się narodowi za wyśmiewania, przekłamania, za zaniechania po tragedii narodu. Wytłumacz się za butę i milczenie. To nie serce Polaka zdradę knuło. Nie Polaka serce nienawiść posiało. Pytam więc, czyje nosisz serce? Komu służysz? Wytłumacz się. Serca Polaków biją. Myślałeś? Śpią?